Унӑн мухтавлӑ ячӗ паян кун та чылай ҫынна ырӑ ӗҫсем тума хавхалантарать. Вилӗмсӗр ӗҫӗсем вара пур халӑха та пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Хусан хулинче Лев Кураков академик ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа аса илӳсен каҫ иртрӗ. Хӑнасен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин та пулчӗ. Лев Кураков пирӗншӗн ӗмӗрлӗхех тӑван халӑхӑн чысӗпе сумӗ, авалхи ӑс-хакӑл пуянлӑхӗн асамлӑ тӗшши пулса юлӗ. Унӑн пур ӗҫре те иксӗлми вӑйпа тапса тӑнӑ вӗҫӗ-хӗррисӗр пултарулӑхӗ вара нихӑҫан та Чӑваш Енпе кӑна чикӗленсе тӑман, ырӑ шухӑшӗсемпе пӗтӗм тӗнчене сарӑлнӑ. Ҫак чӑнлӑха ятарлӑ кураври сӑнӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапла Тутарстанри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче те Лев Пантелеймонович яланах кӗтнӗ хӑна пулнӑ. Унӑн ырӑ ятне кунта пысӑк хисеппе аса илеҫҫӗ. Хальхинче те Кураковӑн ҫавра ҫулне халалланӑ асӑну каҫӗ Хусанта академикӑн тӗрлӗ тӑрӑхри юлташӗсене пухрӗ. Ырӑ тума пиллет пире ҫӳлти хӑват. Кашни этем ҫак ҫӗр ҫине ырра шанса килет. Атте-анне хӑват сунса парать мӑшӑр ҫунат. Вӗсен пехилӗ ҫут хӗвел кашни ҫынна ҫитет. Улӑп евӗр аслӑ ҫынсем яланах халӑха пӗрлештерме пултарнӑ. Лев Кураков та хӑй тавра ӑсчахсемпе политиксене, пуҫлӑхсемпе ахаль ҫынсене пухса пуриншӗн те усӑллӑ ӗҫсем тума пӗлнӗ, вӑйне ҫитернӗ. Асӑну каҫне пухӑннисем унӑн кун-ҫулне, пархатарлӑ ӗҫӗсене аса илчӗҫ. Чӑнах та, улӑм тӑрӑллӑ айван ҫуртра амӑшпе кӑна ӳснӗскер нимле йывӑрлӑха парӑнмасӑр малалла ҫеҫ ӑнтӑлнӑ. Вӗҫӗмсӗр вӗренӳре пӗлӗвне туптаса халӑх тӑнӑҫлӑхне шыранӑ. Кашни ҫынна хисеплесе, юратса калаҫнӑ, тав тума пӗлнӗ. Тавах сире, атте-анне, эсир пире ӑс панине. Ученӑй-экономист, политик, обществӑлла деятель 20 ҫула яхӑн Чӑваш патшалӑх университетне ертсе пынӑ. Ҫӗршывшӑн йывӑр вӑхӑтра аслӑ шкула шухӑшласа ҫитерме ҫук шая ҫӗкленӗ. Студентсен йышне 9 пинрен 28 пине ҫитернӗ. Аслӑ пӗлӳ илекен ял ачисен шутне хуларисемпе танлаштарнӑ. Ытти сумлӑ академиксемпе пӗрле тӗнче шайӗнчи вӗренӳ кӗнекисем хатӗрленӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыври лару-тӑрӑва тӗпчесе Раҫҫей патшалӑхӗн аталану ҫулне шыранӑ. Нуша, укҫа ҫук. Мӗн тумаллине пӗлмеҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗ ҫуккӑ. Яла кайрӑм та шухӑша каянӑ. Чӑвашсен аслӑ вӗрентекенӗн Иван Яковлевӑн еткерлӗхне упраса унӑн халалне халӑхра сарассипе те Кураков академик тухӑҫлӑ ӗҫлерӗ. Тӗнчипех паллӑ университетсен хисеплӗ пайташӗ пулса мӗн виличченех сумлӑ ӗҫсемпе палӑрчӗ. Лев Пантелеймонович Кураков чӑваш арӑсланӗ. Унӑн хӑвачӗ мӗн тери аслине пысӑккине вӑхӑт иртнӗҫем мӗнпур тӗнче халӑхӗ ӑнланӗ. Лев Пантелеймонович пуҫарнӑ ӗҫсем чылайчченех ырӑ ҫимӗҫ пама тивӗҫ. Вӑл 80 ҫул тултарнине асӑнса кӑҫал тӗрлӗ регионта Кураков вулавӗсем, конференцисем, тӗрлӗрен ӑмӑрту йӗркелеме тата кӗнекесем кӑларма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.